Buddhore, Dharmore, Sanghore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere bondona. Iyot sroddheyo Buddho Sri Bhantere bondona, sroddheyo Sorojot Bhantere bondona, ebong Jinopriyo Master soho onek bhikkhu songho agon, tarare mottim ashirbad. Kamal Bijoy Chakmar ta nuo gorongot tulinei Buddho murti dan, Sangho dan, Osto Poriskar dan, nana babotte dan gollo. Ei danor punyor darai bekkunor mongol o. Bhogoban Buddhor mote ei je sompotti juro oi, je sompotti grihi jibon thik thebatte bine sot bhabe uparjito sompotti sat purush porjonto sthir thebo hoye Bhogoban Buddho jatokor moddhe. Nije bhog guri garai puo amol, nadin, pudin, sudin, udin ene guri se sompotti bhog guri pare Bhogoban Buddho mote. Sat purush ba ene guri sthiti thai, sot bhabe uparjito tengaloi sei sompotti loi jodi je jaga jomin lole, se loge aro Ponchoniti, Ponchosil pala poribo. Pachchoniti. Ei sigun oi tarar sompottini atchara no obo. Dirghodin thai sini. Ta tumiyo nana jattun ene de, ramatte ekko tulol di building ude ikko. Nitiban ole ini atchara no obo. Ar jodi nitiban no ole, atchara oi jabo goi. He? Sat purush porjonto thik thebo oi jabo Bhogoban Buddho. Nije bhog guri garai, puo, nadin, pudin, sudin, udin porjonto se sompotti atchara no obo. Sthir thebo. Se loge sil palon gora poribo. Jen Bhogoban Buddhor sikka ba upodes. Ami Bonobhantere bondona guri. Appamatto satimanto purisa durlabho Buddhaputto Bonobhante ariya puggalo. Gahana ariya vihari dadassa vacchane dhutanga sila vimala dighaikachari. Asesa dukkhara muni Buddha yana labhi tassa ratta kamala pade sirassa namami. Siyan olode appamatto ortho Bonobhante opromatto thai. Hono pap no gore, opromatto nirban labher pot. Satimanto ortho sob somoi sritito thai. Purisa durlabho, endokke mohapurush jogodo durlob hotte. Appamatto satimanto purisa durlabho. Buddhaputto Bonobhante ariya puggalo. Je Sotapotti, Sokidami, Onagami, Arahatta lab gocche, sibe hoide Buddho puo. Mile ole Buddho ji, Sodak Buddho puo. He, Buddhaputto Bonobhante ariya puggalo. Bonobhante Arahatta lab gurinei guri Buddho putro oyotte. Buddhaputto Bonobhante ariya puggalo. Bonobhante Arahatta lab gurinei guri Buddho putro oyotte. Ariya puggalo, ajjo puggol, srestho puggol. Ajjo ortho srestho, srestho puggol, puggol ortho byakti, srestho byakti oyotte Bonobhante. Gahana aranye bihari dadassa vacchane. 12 bojor porjonto gobhir jarot bosobas gocche, oronyot, gobhir oronyot sadhona gocche, 12 bojor porjonto. 12 bojor porjonto gahana aranye bihari Dvadasa vassāni, 12 bojor porjonto Bonobhante oronyo, gobhir oronyot dhyan sadhona gojjette. Vassāni ortho bosobas gora ba dhyan sadhona gora. Dhutanga sila vimala dīghāyukacārī. Dhutanga sil, bisuddho bhabe dhutanga sil pali jatte. Dīghāyukacārī, dirghodin ortho gai gai dinei se dhutanga sil, terebo dhutanga, bisuddho bhabe pali jade. Mane bisuddho bhabe se dhutanga sil pali jatte. Asesa dukkhara muni buddha ñāṇa lābhiṃ. Bonobhante Buddho gyan lab gotte nanakkan duk peye otte de, jorot bijje, rodot, ba bibhinno, ei, sokke olode thik moto sadhona guriye hom ba hom guri gora pore, hoi no param nuo. Asesa dukkhara muni buddha ñāṇa lābhiṃ. Buddho gyan lab gotte bibhinno dukko somossya ba dukko hosto lab gocchette. Sen Bonobhante hoide, silot phor di pani heyong hoide Bonobhante Changma hoda. Silot phor di pani heyong, amare hotte de, orthat silot phor huni hanai pani heye de Bonobhante. Manje do po hurong da hudu madi. Te hunye hunye de silot phor di pani heyong hoide Bonobhante. Orthat silot phor hunye de. Hune huni phor bo pani ene se pani heyongotte. He? Asesa dukkhara muni buddha ñāṇa lābhiṃ. Buddho gyan lab gotte nana babotte duk guri peyotte de. Tassa rattha kamalapade sirasā namāmi. Hudukkun boiyot tang age ni? Asole tassa ortho, tang ortho, sadharon ortho, tassa ortho, oi uttom puri, moddhom puri, odhom puri no thai de, sommanito ortho tassa. Tassa ortho sommanito ortho. Tang ortho se, sadharon ortho bujei de, senotte sibe ta songsodon anyon. Tassa rattha kamalapade sirasā namāmi. Bonobhante thenganire poddo phulloi, komolo poddo phul, ranga poddo phulloi tulona gurinei guri Bonobhante thenganire sirasā namāmi, mo mada bolongene loge mui bondona gorongor ba nomoskar gorongor. Ene guri Bonobhante bondona bo guri de, mogodo lekke de ibe, sroddheyo Pragya Bongso Mahasthabir. Oi sot poille bhul oye, poromne suddho oi jande ai. Endok guri Bonobhanter gunan songkipto are te tuli dhori na dhori sen mane boiyot iye oi de, sen Bonobhanter gunan tuli dhori de. Bonobhanter hi gun siyan tuli anye de. Asole grihi somajor moddhe songsarot Bhogoban Buddhor mote tinen karone tomar ei somajot gyan jukto onei solle tinen karone manjor ede probab pore. Ekkan hoide bongso morjada, ditiyoto uccho sikka, tin nombor hoide soritro. Bongso morjada olode bappoyo uccho bongso, ajiboyo uccho bongso, dokkori uccho bongso, uccho kulor bongso morjada theleyo manjo ede probab poribo. Di nombor degede de uccho sikka, lega pora sigine sige uccho sikka one oi, se susikkito one oi, se probab pore. Tar pore tin nombor degede de soritro ba sil, adorsoban, nitiban oleyo, toile sei probab pore manjo idu tinen. Se tinenottun ile begottun dangor sil loi de aro. Bongso morjada ekkan, uccho sikka ekkan, ekkan olode soritro ba sil. Edokkore siloban jara sil palebak, tarar ihokal porokal mongol sadhito oi. Senotte grihi manuj unnoti guribatte binei Bhogoban Buddho Singhala Sutrobot soan ubodette so. Ekkan hoda hoide ekkan gun, mata pita sor sorire gourob golle, somman golle, tarar ashirbade toma grihi jibon sarthok obo. Tarpor dui dege dede acharjo, tomar jara ei sikka dikka hoite gurujon, sini oi jeyo pai adamme geni guni manjottun jara ami gyan buddhi pei. Ei sigunor somman golle, gourob golle, grihi jibon sarthok oi. Titiyo nombor degei de, nek, mok, puji, dora docche guri jibon hadele, grihi jibon sarthok obo. Choturtho nombor degei de Bhogoban Buddho Sinhala Sutro bot, ma hudum, baba hudum, geti, sigun do udon bojon guri thana, jogajog Banglai, matrikul, pitrikul, sigun doi songjog, jogajog. Ei senokko guri hoide grihi jibon sarthok obo. Pach nombor degei dede, juge juge sadhu sonnasi than, bhikkhu sramon, ei tarare yo somman gorana, okto okto ani ani oi bhojon dan gorana, bhojon ortho khaddo dan. Ta soi nombor degei dede, tomar jibonot gabur sagur nana ekkan thebak se ham guriye. Ei siyenot thik moto ham mane bujei dena. Ar tui jiyen haj, siyen habana. Ar karon olode osuk bisuk ole jinis ana, siyen jara ham guriye un. Ei soan dik ba soan bisoy thik thele, toile hotte tomar grihi jibon dol jebo sara jibon. Bhogoban Buddho upodesh. Sinhala Sutro bot hoi dede. Aro hoi dede, pachan jinis no gojjo. Mangso bebsa, prani bebsa, bij bebsa, nesa drobbo, ostro bebsa, ei pachan jinis Bhogoban Buddho hotte sini bebsa no gojjo, onyo bebsa guri ho tumi. Onyo bebsa, saguri ba sajbaj, factory jekono jeloi guri se pachan jinis no gojjo hotte. Ar se bare hoide tula kut, man kut, korom kut no gojjo. Tula kut ortho ojonot je hom de, siyan tula kut. Ojonot, mabot ai, mabot. Bibhinno map age. Tula kut ortho mabot honodin hom no diba. Mone hole ekka bikkomo. Ei sede tula kut no gojjo. Man kut hoide, upoma, ekkan dud bejani, paccha ta dudtan doi dai oye. Aro pani di san mijeni aro bejadon di. Ei siyot ta man kut. Bangladeshot sini ekkere goda songram. He. Mije dade ai de. Ta korom kut olode siyan thik ei dokke. Majonye hi gore? Dana bebsa gorede. Hatto ari dibe de. Hinde solat bor ari bolo hiniye, bechche solat sigon ari bolo beje. Ei sini no gorana. Tula kut, man kut, korom kut no gorana. Se Pali sobdo. Tula kut, man kut, korom kut no golle grihi jibon sarthokota obo. Ei sini no gorana honde de. Agor dinot sini sang hone noyo goron. Ikko Bangalotte ekka ekka sikkon de. Noyo, jibonot no lage Changma sini. Se tula kut, man kut, korom kut. Jibonot no togan dun kore. Ei sini no gorana. Bhogoban Buddho mote sini judi no golle, toile tomar grihi jibon sarthok obo de. Sara jibon ortho obab nei guri soli pariba de. Guno to se hokkan grihi niti age. Se grihi nitini jara palebak, tara obossoi sugi obak Bhogoban Buddho mote. Hokkan grihi niti age de. Se grihi nitini ta Bonobhante hoide de aro patte bage jodi paro manje upohar gojjo. Upohar guri no pai de, harore hoti guri jande hoide. Ba hudangore pale jon hoti oi, senokke hoti guri no jadon, oi tomar jibonanot sarthokota obode aide, harore hoti no guri no dotte. Jara hoti guri dibak, je ek somoy hoide gorbor oye songsaran tarar. Grihi jibonot Ponchosil paleba, benne bille Buddho Dhormo Songho mane bondona guriba, hanukkon onitto dukko onatta bhabona guriba, ba moronanusiti bhabona guriba hanukkon. Din mane hanukkon hanukkon ei ponchoskondho onitto dukko onatta ebong sari dhatu ebong moronanusiti bhabona guriba. Edok guri ecche ekka hille ekka bhabona gotte gotte jani obbes oba. Dan dede dede obbes gora pore, sil palon gotteyo sedok obbes oi, ei bhabonayo ecche ekka hille ekka gotte gotte debade bhabona jinissan dol obode ade.